Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para alim ulama, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus sedaya keluarga besar Pondok Pesantren Al Kautsar. Kita berdoa mudah-mudahan para pengasuh dan semua dzurriyyahnya senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadir di tengah-tengah kita Romo Yai Ali Marzuki beserta kiai-kiai lain yang sangat saya takdimi. Para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia haul yang saya banggakan, Bapak Ibu warga masyarakat Lamongan rahimakumullah. Tuku gorengan bakule perawan, perawane ayu, bokonge lemu. Hei orang Lamongan yang cantik dan tampan, izinkan aku mengucapkan I love you. Kula ki ngenteni tisu kat mau soalnya cangkem kula ngemut permen. Bapak Ibu warga masyarakat Lamongan rahimakumullah. Orang itu ketika menerima kebenaran, maka sikapnya terbagi menjadi dua. Yang pertama ngrungokke tenanan, nomor loro dolanan lato-lato. Mboten niku. Kok oke men to ya? Sampun. Bapak Ibu, seseorang ketika menerima kebenaran, maka sikap orang itu akan terbagi menjadi dua. Bagi orang yang bijak, dia akan merenung. Bagi orang bodoh, dia akan tersinggung. Nah, kiai yang menjadi ahli waris para nabi itu kan posisinya sebagai penyambung lidahnya Kanjeng Nabi, yang kemudian kita dengar dengan istilah alladzina hum warasatul anbiya. Nah, maka kewajiban kiai adalah neruske napa ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi. Maka saya ingat napa sing dingendikake kali guru kita semuanya Maulana Habib Lutfi. Le miftah eling-elingan le. Nggih, Mbah. Kiai nyuwun sewu, nabi kuwi ibarat lampune, kiai kuwi ibarat saklare. Awakmu ora bakal oleh padange lampu yen ora nyekel saklare. Awakmu ora bakal oleh syafaate Kanjeng Nabi kalau tidak mau mendekat kepada ahli warisi. Sinten al ulama. Nah, berarti teng mriki posisi kiai dan ulama itu sangatlah penting.
Mila Kanjeng Nabi nate dawuh, man akroma aliman faqad akromani, wa man akromani faqad akramallah, wa man akramallah wa maswahul jannah. Sing mulyake wong alim berarti mulyake Kanjeng Nabi, mulyake Kanjeng Nabi berarti mulyake Allah, mulyake Allah baginya adalah surga. Kula yakin Bapak Ibu sedaya kersa panas-panasan teng mriki insyaallah merga mulyake tiyang alim. Buktine nika sampai lungguh mboten nganggo gelaran, ra nganggo kloso, enggak nganggo tikar. Nika merga mulyake wong alim. Sing lungguh panas-panasan tanpa tikar kula dongake mulih pengajian insyaallah little body. Silite gatel kelebon wedi. Napa Pak Kiai Ali Marzuki wong nika kipas-kipas napa merga wedi panas? Mboten. Merga wedi wedake luntur. Nah Bapak Ibu yang saya muliakan, itulah alasan kenapa dalam tradisi Nahdlatul Ulama kita mengenal istilah haul dalam rangka memuliakan orang alim, dalam rangka memuliakan ulama. Karena posisi ulama kalau kita lihat dan kita tinjau dari apa yang disampaikan oleh Imam Al-Ghazali, beliau mengatakan syarafun nasabi min salasi jihatin. Mulyane nasab itu bisa ditinjau dari 3 aspek. Yang pertama, al-intiha ila syajarati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fala yu'adilahu syai'un. Nasab yang langsung terhubung kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka nasab ini tidak ada lawan. Yang kemudian kita kenal di Indonesia dengan istilah Habib dan Syarifah. Nah, saya sering ditanya, Gus, bagaimana menyikapi Habib? Dalam konteks kitab taklim niku ana dalil sing unine al hurmatu khairum minat ta'ah. Hormat itu harus lebih didahulukan dibandingkan taat. Selaku dzurriahnya Kanjeng Nabi, siapapun dia, baik yang seirama dengan kita, yang seide dengan kita, yang sependapat dengan kita, maupun yang tidak, wajib untuk dihormati, tetapi tidak harus ditaati. Contoh, rame-rame mbiyen Habib Rizik kondur saking Mekah. Fenomena munculnya Habib Bahar yang agak keras. Orang tanya sama saya, Gus, saya benci sama Habib seperti itu. Saya bilang, salah, kamu nggak boleh benci. Selaku dzurriahnya Kanjeng Nabi, wajib dihormati walaupun tidak harus ditaati. Karena apa? Ahlu Baitil Mustafa tuhuri. Bagaimanapun mereka adalah dzurriahnya Kanjeng Nabi. Persoalan kita sependapat apa enggak itu persoalan lain. Cuman persoalannya di Indonesia niku nyuwun sewu, kalau sudah tidak sependapat dianggap musuh. Contoh, kula nate rame kali Ustadz Wahabi, Ustadz Khalid Basalamah soal wayang. Karena beliau mengharamkan wayang. Saya menolak keras pendapat itu. Di media sosial saya dibully oleh kalangan Wahaboy. Dihajar habis-habisan. Instagram saya nyuwun sewu, ribuan komentarnya. Ya karena Instagram saya followernya banyak. Kalau Pak Ali Marzuki paling telu. Ribuan ya, komentarnya semuanya mencaci maki. Saat haji kemarin Bapak Ibu, saya ketemu delalah ditakdir kali Gusti Allah. Tenda wukuf saya di Arafah itu jejer kali tendane Ustadz Khalid Basalamah. Lamudar kowe ayo kowe. Orang semuanya karena tahu persoalan saya dengan Ustadz Khalid Basalamah, iki mesti tarung. Wukuf kok gelut lah ya apik iki. Apa yang terjadi Bapak Ibu? Begitu beliau keluar dari tenda, saya lihat dari jauh, saya datangi. Saya bilang, Assalamualaikum Ustadz. Waalaikumsalam. Oh Gus Miftah,
saya peluk. Karena saya punya prinsip, yang saya perangi itu pikirannya, yang saya perangi keilmuannya. Ketika dia mengharamkan wayang, masalah personal saya nggak ada urusan. Nah, sikap seperti ini mahal di Indonesia Bapak Ibu. Sehingga kemudian yang terjadi nopo? Kalau kita sudah benci, sebaik apapun tidak akan pernah dilihat. Tapi kalau kita sudah cinta, sejelek apapun juga tidak akan pernah dilihat. Mila istilah bocah-bocah mafudan niku napa? Wa ainur ridho an kulli aibin kalilatin. Wong niku lak wis seneng, halah. Tai kucing rasa. Nah, sing bengok mesti tahu ngrasake. Demikian juga dengan konteks kehabaiban. Kita bisa berbeda pendapat, tapi bukan berarti harus benci. Ngaten lho. Contoh Pak, dulu orang-orang rame, Ustadz Khalid Basalam melaporkan polisi saja. Loh, saya nggak setuju. Karena ini hanya perbedaan khilafiyah. Padahal nyuwun sewu, ciri dari orang wasatiyah atau moderat adalah harus memahami dan menghormati orang yang berbeda pendapat dengan kita. Contoh, umpamanya, kenapa saya tidak setuju Ustadz Khalid Basalam gara-gara mengharamkan wayang dilaporkan polisi. Contoh paling gampang, NU Muhammadiyah berbeda pendapat soal hukum rokok. Apakah kemudian kita harus melaporkan orang Muhammadiyah ke kantor polisi? Kan lah mboten. Wong NU rokok hukumnya makruh, wong Muhammadiyah haram. Napa wong Muhammadiyah haram? Soalnya miturut kula nyuwun sewu, orang Muhammadiyah takut dengan peringatan bahaya merokok dari pemerintah. Dan saya meyakini peringatan bahaya merokok dari pemerintah itu hanya ditujukan kepada orang Muhammadiyah, bukan kepada orang NU. Buktinya apa? Peringatan pemerintah, rokok itu membunuhmu, bukan membunuhnu. Membunuhmu Muhammadiyah. Mila wong NU ngerokok, wong Muhammadiyah haram. Sing lucu kanca kula mbiyen wali kota Jogja, Muhammadiyah tapi bendina ngerokok. Lah kula matur, Pak Wali, katanya jenengan Muhammadiyah, kenapa ngerokok? Gus, kula njen Muhammadiyah, tapi soal rokok kula melu wong NU. Cangkemmu aku. Walaupun nyuwun sewu, saya itu pembela para perokok, kula mboten nate ngerokok. Bapak saya perokok berat, kakak adik saya semuanya perokok berat, santri saya banyak yang ngerokok, tapi saya nggak ngerokok. Ibu-ibu nyuwun saya ulang golek mantu seneng sing ngerokok napa mboten? Gus Miftah. Saya dulu sempat khawatir dengan kesehatan bapak saya, Pak. Usia 70 tahun lebih ngerokoknya masih kenceng. Akhirnya saya pulang, sowan bapak, saya bawakan buku Bahaya Merokok. Saya kasih sama bapak. Alhamdulillah Kiai, begitu baca buku ini beliau langsung berhenti membaca. Ngerokoknya nggih lanjut kok. Wong NU mawon ngerokok duwe dalil ni'matul udud ba'da daharu. Ngoten. Lah cara Pak Kiai Ali Marzuki wa ni'matud dahar ba'da dukhul. Nah, jadi nyuwun sewu, umat harus disadarkan bahwa khilafiyah itu biasa. Saya hari ini sering keliling Bapak Ibu karena saya dapat amanah dari Presiden untuk berbicara kajian kebangsaan, memberikan wawasan kebangsaan terhadap para siswa dan pelajar. Kula matur, ciri-ciri orang Wahabi dan radikal itu hari ini adalah tidak menerima khilafiyah. Jangankan perbedaan soal agama, perbedaan pendapat mawon mereka tidak menerima. Nah, ngomong soal Wahabi niki, mereka yang betul-betul memusuhi tradisi ahlu sunnah kaya hol niki, Pak Kiai nyamunten. Hari ini Wahabi di Arab Saudi itu insya Allah sebentar lagi mati. Loh, estu, karena kebijakan Muhammad bin Salman, Bapak Ibu, putra mahkota Arab Saudi, penguasa de facto Arab Saudi. Kalau Raja Salman itu de jure, tapi de facto Muhammad bin Salman. Bapak Ibu, sebelum saya sampaikan itu nyuwun sewu, hati-hati dengan pihak-pihak yang mengatakan gak penting NU-NU-an, yang penting ahlu sunnah. Arab Saudi
Sebelum perjanjian Syekh As-Sa'ud dengan Syekh Abdul Wahab, dulunya Ahlus Sunnah. Kenapa hari ini Ahlus Sunnah hilang di Arab Saudi? Satu, pemicunya adalah ada perjanjian dan konsensus antara Syekh As-Sa'ud dengan Syekh Abdul Wahab. As-Sa'ud memegang kendali pemerintahan, Abdul Wahab memegang ideologi agama yang kemudian kita kenal dengan Wahabi. Yang pertama. Yang kedua, pemicunya adalah kenapa akidah Ahlus Sunnah di Arab Saudi hilang dan lenyap? Karena tidak ada organisasi yang menjaga keberlangsungan Ahlus Sunnah. Beda dengan Indonesia. Indonesia kenapa Ahlus Sunnah sampai hari ini masih berkembang, bahkan yang terbaik? Karena adanya organisasi yang menjaga keberlangsungan Ahlus Sunnah. Siapa organisasi itu? Nahdlatul Ulama. Itu artinya apa? Kalau hari ini ada orang Andri mana? teknis karena anggarannya cekak. Cek. Itulah bedanya cewek sama sound system. Sound system diragati okeh kita wujute. Cewek diragati okeh diuntal kancane. Bapak Ibu nyuwun sewu. Jadi kalau hari ini ada orang bilang nggak penting NO-NO-an, itu adalah cara Wahabi menjauhkan kita dari amalia Ahlussunnah dengan cara menghancurkan Nahdlatul Ulama. Nah, miturut Habib Lutfi, beliau mengatakan apa? Pengen menghancurkan Indonesia niku gampang. Dengan cara menghancurkan NU. Menghancurkan NU caranya pripun? Gampang. Teori lato-lato. Kemarin saya ditanya sama wartawan, Gus kenapa sekarang lato-lato viral? Saya bilang, lato-lato itu adalah cara Allah untuk membungkam istri yang cerewet. Makanya saya sarankan bapak-bapak di rumah tolong simpen lato-lato. Walaupun secara alami Anda sudah punya lato-lato. Jadi begitu bojomu cerewet, langsung kamu saingi dengan suara lato-lato. Edek. Kok lato-lato wis dibunyikan masih cerewet, gampang tatapke cangkeme. Saat ini kiai, sanggon-gon pengajian kok backsound lato-lato. Nah, cara menghancurkan NU dengan menggunakan teori lato-lato. Napa niku? Adu domba, dibentur-benturkan. Siapa yang diadu? Sesama kiai. Siapa yang diadu? Sesama Habib. Siapa yang diadu? Sesama Gus, antar pondok pesantren dan lain sebagainya. Mila nyuwun sewu. Wow, Pak Kiai ngendikan, la tadkhuluna jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu. Kula kan biyen tahun 2000 sekian niku tahu pertama kali mlebu teng kamare Abah Lutfi niku ngeten nggih. Beliau
Ini hebatnya wali. Saya meyakini beliau niku wali soalnya nopo. Dari zaman saya miskin nggak punya apa-apa, pertama kali beliau ketemu saya sampai hari ini manggil saya itu juragan, Pak. Jadi kalau Habib Lutfi di dalam di kamar kok saya sowan, juragane teko. Padahal posisi saya saat itu minus. Walaupun mbah saya sebenarnya kaya 7 turunan. Persoalannya saya keturunan nomor 8. Kere. Nah, zaman tahun 2000 sekian niku nyuwun sewu. Saat miskin kula ora ndek napa-napa. Badhe tabarukan amplop 50.000 mawon kadang-kadang ngutang Bapak Ibu. Kula niki aturke supaya jenengan luwih percaya karo kiai, karo wali-waline Gusti Allah niku. Lah jenengan ketemu tiang-tiang ngoten niku golek barokah doa. Beda lah jenengan ketemu kula, barokah selfie. Kan aku ganteng. Saat kula niku ora duwe blas, kula sowan. 50.000 mawon utang, Pak. Tapi beliau selalu manggil saya juragan. Satu ketika bojo kula niku duwe 50.000 tok. Kula badhe sowan teng Pekalongan, anak kula butuh susu. Banter-bantere anak kula nyusu. Akhirnya nyuwun sewu, pilihannya uang 50.000 ini saya pakai sowan ke Pekalongan atau untuk beli susu anak saya. Akhirnya saya bilang sama istri saya, "Beb, uangnya tak minta ya." Istri saya jawab, "Untuk apa say?" Bukan sayang sih, sayang toh ini rojim. Abah mau sowan Abah Lutfi. Akhirnya istri saya mengizinkan uang 50.000 saya bawa ke Pekalongan. Salam tempel. Sampai separah itu, Pak. Akhirnya apa yang terjadi? Subhanallah, malam anak saya nangis. Yang terjadi apa? Akhirnya saya rebutan susu sama anak saya. Akhirnya saya bagi wilayah kanan dan kiri. Tapi gini wow, dongane wali niku mandi dan mustajabah. Sampai hari ini, kemarin ketika beliau ada banyak tamu, kula takon, "Bah, nopo kan biyen Abah kok nimbali kula juragan?" Dongole. Dan ternyata alhamdulillah, Pak, biyen kula reso mangan, saniki iso ngasih makan ratusan orang. Padahal santri kula kabeh gratis. Santri niku lak mangan subhanallah, Gunung Semeru pindah teng piring. Menduduk. Sampai akhirnya Semeru jeblos gara-gara mangku purel. Nah, beliau mengatakan apa? Ketika saya masuk kamar pertama kali di kamar beliau itu, eling-elingen ya, kue bakal nemoni sawijine zaman di mana hasute kiai luwih gede tinimbang hasute santri. Hati-hati nih, hasute kiai luwih gede tinimbang hasute santri. Saya waktu itu apa mosok kiai kok hasut? Ternyata leres kiai. Paling gampang niku saniki menghasut kiai. Maka kula kritikan kula Pak Kiai Ali kepada kita orang-orang NU itu. Kiai-kiai NU itu selalu saja berebut ikan yang sama di kolam yang sama. Lah iwake gede iki ra apa-apa, mung cetul, teri, wader. Sehingga yang terjadi napa? Hasut antara satu dan yang lainnya. Posisi seperti ini rawan dimanfaatkan orang yang punya kepentingan dengan NU. Contoh yang paling gampang. Tahun 2021, nama Gus Miftah kembali trending dan viral seviral-viralnya. Gara-gara ceramah di gereja Jakarta Utara. Di acara peresmian Gereja Bethel Indonesia. Diposting sama Mas Jadi Corbuzier, satu hari ditonton 7 juta kali, dikomentari 100.000 kali. Kalau yang nyerang saya orang Wahabi mun biasa-biasa mawon, tapi ternyata nopo teng grup-grup WA niku sing nyerang kula malah kanca-kanca dhewe. Kula takoni, lho kok malah kanca-kanca nyerang awakmu Gus? Ora masalah, mereka nyerang saya bukan karena beda pendapat, tapi karena beda pendapatan. Lula kula lawange nyantai. Dikomentari 100.000 semuanya membuli mencaci maki Miftah. Miftah kafir. Saya jawab, ora masalah, sahadat meneh.
kok susah amat gitu loh. Kayak kula wingi mengucapkan selamat Natal kepada teman-teman saya pendeta. Miftah mengucapkan selamat Natal jadi Kristen. Halah, sopo sing kondo. Bukti nih 10 November saya mengucapkan selamat hari pahlawan, saya juga tidak jadi pahlawan. Lah kula niku wonge slow banget. Lah, posisi niki rawan. Karena rebutan ikan yang sama sehingga yang terjadi nyuwun sewu hasud. Mila zaman ketua umumnya Pak Kiai Said Agil Pak Ali. Kula matur ngeten. Pak Ketua Umum, apa li? Itulah bedanya pengacara sama kiai. Apa beda nih? Lah pengacara kui masalah jadi uang, lah kiai sak wang sulit uang jadi masalah. Kula niku gelem matur ngoten mergo kula cinta kali NU. Maka kemudian apa? Kula mulai lompat dari zona nyaman niku. Wis rasa rebutan iwak neng kolame wong NU, kula tak metu. Mila kula ngurusi para artis dan selebritis. Mila Bapak Ibu pirsani, Kiai NU niku nyuwun sewu, sing iso ditampa kalih kalangan artis niku lak jarang. Tapi jenengan pirsani, betapa dekatnya artis-artis itu dengan Gus Miftah. Anang Asanti nikah, sing nasihati Gus Miftah. Atta Aurel nikah, Gus Miftah. Deddy Corbuzier, Sabrina, Gus Miftah. Yeni Inka, Gus Miftah. Via Valen ngaji kali Gus Miftah. Lesti Kejora, Rizky Bilar nikah, yang nasihati bukan Gus Miftah. Kalau Rizky sama Lesti jamaah saya, iya. Tapi pas nikah yang nasihati bukan saya. Tapi lucunya tiang Lamongan itu nyuwun sewu, sing duwe kasus Lesti karo Rizky, sing cerewet ibu-ibu Lamongan. Kenapa kok laporannya dicabut? Ora trimo gitu loh. Wong sing nglakoni adem ayem, sing nyawang kakean cangkem. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu niku lho. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe abang insyaallah. Luweh parah. Maka kemudian konco-konco artis itu saya bendung dari paham-paham Wahabi ngaji kali kula. Tapi lucunya gini nyuwun sewu, diajar meneh Raffi Ahmad ngaji kali kula. Pendapatnya konco-konco napa ki? Ah Miftah sok ngartis. Akhirnya saya lepas. Raffi Ahmad ditampani karo wong Wahabi. Loh, kok saiki Raffi melu wong Wahabi? Aku ki mikir cangkemmu kok mumet ya aku. Raffi karo ngaji karo aku mau arani sok ngartis. Saya kita culke ditampani Wahabi kue mumet ndase. Ini persoalan, Pak. Bahwa dakwah Ahlussunnah ini harus disampaikan kepada mereka kalangan middle high supaya apa? NU tidak hanya identik dengan kalangan tradisional. Lah, kula dhewe punya prinsip dalam berdakwah napa? Wal ismu minhu mu'rabun wa mabniun. Isim niku mu'rab dan mabni. Mu'rab itu dinamis, mabni itu statis. Kiai-kiai NU harus dinamis, harus menjadi trendsetter, bukan hanya follower. Harus menjadi pemain, jangan penonton. Harus menjadi imam, bukan makmum. Harus menjadi problem solver, bukan troublemaker. Jadi nyuwun sewu lah, kuncinya nopo supaya iso ngoten. Ternyata kuncinya gampang. Fa ammad dhammatu fatakunu alamatan lirrafi. Kalau pengen rofa, kalau pengen luhur, kalau pengen berjaya, gampang Pak. Dhammah niku nopo? Kempel, bersatu. Kalau kita bisa bersatu, itu merupakan tanda-tanda dari kejayaan dan keluhuran. Tapi sebaliknya, wa ammal kasratu fatakunu alamatan lil khafdi. Tapi kalau kita berpecah belah, hancur, Pak. Nggih napa mboten? Ini refleksi 1 tahun Nahdlatul Ulama. Mula kula sering matur ngeten, jenengan pirsani. Masjid Demak niku proyeknya sinten Bapak Ibu? Proyeknya Kanjeng Sunan Kalijaga. Neng bedone Kanjeng Sunan Kalijaga dadi pimpro bangun Masjid Demak niku ra jigok bathi. Beda karo pimprone Lamongan umpamane. Mila kula kadang-kadang teng Lamongan niku kadang-kadang juweng sak nggon-nggon dalane elek niku ngopo ya aku.
Kula niku lak ngaji teng Lamongan niku mumet serasa dihantam ombak tanpa air. Geluduk, geluduk, geluduk. Itulah bedanya Lamongan dengan Jakarta. Kalau Lamongan banyak jalan berlubang, Jakarta banyak lubang berjalan. Makan gorengan dari pisang. Hei Bupati Lamongan, kok jalanmu banyak berlubang? Paling wonge lak krungu Miftah ki dancuk. Wong ya dhewe-dhewe ya. Lak sing ngomong dancuk kula ya pantes. Lah Pak Kiai Ali Marzuki ngomong dancuk ya ora pantes. Lah kula ngomong dancuk iki mesti fasih, soalnya kula ngerti tajwid kok. Jadi panjang pendeknya pas. Kadang-kadang malah nganggo ifak barang nih kok dancuk. Masa ya misal nganggo kol-kolah kubro itu loh. Dancuk. Nah, rikala Kanjeng Sunan Kalijaga niku dadi pimpro pembangunan Masjid Demak. Saya meyakini kalau Masjid Demak itu dibangun sendiri oleh Kanjeng Sunan Kalijaga pasti jadi, Pak. Tapi faktanya lah mboten. Beliau melibatkan banyak wali. Sehingga Sunan Ampel datang dengan membawa satu tiang, Sunan Gunung Jati membawa satu tiang cagak, kemudian Sunan Bonang satu cagak, sisa satu tiang Kanjeng Sunan Kalijaga sendiri. Soko Tatal. Jadi 4 tiang ini dari 4 wali. Apa pesan moral yang pengen disampaikan Kanjeng Sunan Kalijaga? Persatuan, Pak. Kebersamaan. Lah kula sering matur, wali songo niku kondang sektine, kondang hebate, kondang alime akur. Lah kiai-kiai saniki nyuwun sewu, terutama cah nom-nom niku. Saktinya diragukan, alimnya diragukan, hebatnya diragukan. Tapi semua orang dianggap kompetitor, dianggap lawan ra iso akur. Mila kula sering matur, sehebat-hebatnya Superman kalah sama super team. Superman niku goblok, awake gede bajune es, kan goblok. Kudune lah awake gede bajune XL, Pak, kok S. Luwe goblok meneh nganggo sempak ning jaba. Sing paling goblok sinten? Sing nonton. Ngerti wong goblok ngapa mau delok. Malah hooh tenan. Anak Boy Samsudin nih. Lah. Niki persoalan. Kalau sampai kita nggak bisa akur, apapun persoalan itu, bahaya, Pak. Wong, mungkin lah, sing nomor loro nih wow, nomor siji lah, al ingtia ila sajarati Rasulillah. Sing nomor loro niku napa? Al ingtima ilal ulama alladzina hum warasatul anbiya. Kacangkeme rondo mesti. Sandat meteng loh Oh muslimat nih kok. Oh ketok. Ketok nih kok muslimat. Ambune balsem. Sini. Moga muslimatnya cerewet. Jenengan jawab sing banter muslimat kalih fatayat nggih. Nah, niki. Bapak NU Ibu Muslimat. Ora niat blas. Iki muslimati liwati. Ya Allah, bokonge gedene ya Allah. Oh wede. Melayu kok piye? Saawak kok bokong kabeh to yu. Ya. Bapak NU Ibu Muslimat
Kakang Ansora Adek Fatayat tahlilane saben malam mulai tahlilan padha nggawa salah rahmat badokan sing dipikir. Ayo selawatan dhisik yo kerja ramongan mangan cangkem. Ayo selawatan iki grup hadroh jenenge napa niki? Al Banjariah Kausar. Sesuk Pak Kiai Ali karo kiai-kiai sing rawuh mlebu surga sing ngiringi Al Banjariah Kausar. Neng yo kuwi Pak Ali kelon karo bidadari awakmu hadrowan tok. Keteplak. Ya, ulangi. Saya engko pas selawat tabuhi ya. Baleni rahmat, awas sok berkat meneh ngono ya. Bapak anu ibu mus Kakang Ansora Fatayat tahlilane saben malam mulai tahlilan padha nggawa tahlilane Jumat mulai tahlilan padha nggawa rahmat salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah wis mati bondo ramelu bojo ayu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga sing ning kubur padha tangisan anak bojo rebutan warisan salatullah salamullah ala rasulillah salamullah ala yasin habibillah salamullah ala yasin habibillah. Kaya anak bojone gelem ndongake, anake kula ndongake riyen. Bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai. Kaya ngono ya ora amin keto yu. Telat malaikatnya minggat. Ulangi ya, bareng-bareng ya, yang kompak ya. Prok jadi apa? Matamu Pak Tarno. Bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek sholawatan. Salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah dolan ning sawah dos ning kali
Kayu nongko digawe lemari Gus Miftah gagah lan sregep ngaji oke rondo sing jaluk diajari ngaji dirabi kepiye to iki emangnya aku cowok apaan dirapi kuwi ho ana Pak Tentara endi lurah iki ngaji ra lurah halo Pak Lurah wetenge aja gede-gede wong lanang iki wetenge gede biasanya manuke cilik Pak Lurah desa napa niki Pak Lurah Manyar desa Manyar ngundang Gus Miftah Pak Lurah lumayan gagah ana gajah adus ning belik najan gagah manuke ora Pak Lurah bosok wargamu ki Pak Lurah cilik Bengi melu demo teng Jakarta mboten Pak Lurah. Demo perpanjangan masa jabatan 9 tahun. Alasannya supaya menghindari konflik horizontal antar pendukung. Jane alasannya mboten niku. Ora, modale urung pulih. Kalau lagi meyakini tingkat pemerintahan paling bawah yang harus kita jaga bareng-bareng niku Pak Lurah. Soalnya tanggung jawabnya gede. Lurah niku lak dadi sasaran fitnah paling gede teng desa niku nggih Lurah. Muncul BLT. Wah. Mesti warga mulai kasakusuk. Paling sing didomong dulure lurahe dhewe umpamane ngoten. Kuwi lak cangkemmu, suudonmu padahal padahal ya ora kok mesake lurah ini. Ning kene ora insyaallah. Amin Allahumma amin. Selamat lurah ya. Wetenge gede ya lurah. Mila lak jenengan pengen nyelametke lurahmu ki gampang. Lah gawe acara aja kakean njaluk duit karo Pak Lurah. Soale lurah kuwi gajine titik. Lah kowe bola-bali ana sunatan njaluk, pengajian njaluk, 17-an njaluk. Ya mumet lurah ndase kepiye. Mila kula sering ngomong Pak Lurah. Lurah niku teng pundi-pundi kok ana sing dicekel polisi niku dosane siji. Nguntal dana desa. Mila lurah awake dhewe kudu dijaga bareng-bareng. Muga-muga lurahe selamat. Amin Allahumma amin. Katanya Pak Lurah senengane pecel lele iki. Penggemar cewek lemu-lemu. Bojomu ndi Pak Lurah? Oh Pak Camat ya ono iki. Camate ora sang guyang-guyu. Wetengmu ya gedhe kok padha. Kula iki mbiyen luwih lemu saka Pak Lurah niku. Kula luwih lemu saka Pak Camat. Mbiyen bobot kula 108 kilo, Pak. Gara-gara ndelok penelitian rumah sakit wong lanang wetenge gedhe manuke cilik lah. Saya berusaha nyilikke weteng gara-gara niku. Lah mila nyuwun cek wong lanang wetenge gedhe manuke cilik, saniki Gus Miftah wetenge cilik berarti manuke kula cangkeme ngawur. Alah yo. Dadi niki wau. Al-intima ila syajara al-intima ilal ulama alladzina hum warasatul anbiya. Coba dicermati kalimatnya. Alladzina hum warasatul anbiya. Bahwa al ulama tadi itu adalah hum al ulama ini warasatul anbiya. Bukan ketidaksengajaan ketika Nabi Muhammad mengatakan anbiya bukan warasatul nabi. Supaya umat memahami bahwa karakter ulama niku ya beda-beda sebagaimana kelebihan nabi yang berbeda-beda. Nabi niku nak jumlahnya oke ra umum. Hadis riwayat Ahmad dan Baihaqi. Berapa jumlah nabi? 124.000 nabi.
Sing kurang ajar kula wingi ngaji teng Bandungan. Bandungan niku doline Semarang lah. Kabupaten Semarang. Anak maju ning panggung. Mosok ning ngarep panggung ngoten iki lho. Gus Miftah. Hah, ngoten iki. Ngacungi jari tengah kali kula. Oi, Gus Miftah. Hah. Bocah cilik niku. Akhirnya kula celuk, "Dek, naik panggung tak kasih uang." Munggah panggung. Kula takoni jenengmu sapa, Le? Reza. Bapakmu sapa? Enggak tahu. Loh, kok enggak tahu? Bapak saya banyak. Ya Allah itu loh. Jadi memang anak ini nggak tahu bapaknya siapa, mergo bapaknya oke. Akhirnya kalau takoni, cita-citamu pengen jadi apa nak? Nabi. Kurang ajar tuh nih. Cara las tahun pak. Kenapa kamu pengen jadi nabi? Supaya bisa perintah para bocil. Wedan tuh nih. Akhirnya kalau kandani, gue lah pengen jadi kiai seiso, pengen jadi ustad iso, pengen dai iso, pengen jadi wali ya seiso. Tapi lah gue pengen jadi nabi ora iso. Makhlukun abu-abu tersesat gue digantung gulumu ya. Akhirnya kalau aturi, ini weh. Kowe lah apal jeneng 10 nabi tak duit 200.000. Yo. 1 Adam, 2 Idris, 3 Luhut. Kebejalan kuwi. Nabi kok Luhut iki lho aku ngono. Ki bosok bocah iki aku ngono. Idris, Muhammad, nomor 8, Nabi Supri. Lah kurang ajar meneh iki aku ngono. Cah umur 12 tahun. Nabi niku jumlahe kata dengan maziah, mukjizat, karakter masing-masing yang berbeda-beda. Maka begitu mudun teng kiai sebagai ahli waris kuwi sing diwariske ya beda-beda, Pak. Mila jenengan ra usah banding-bandingke antara siji kiai dan kiai yang lainnya. Saya itu paling nggak suka, saya mengidolakan kiai ini, nggak suka dengan kiai itu. Hakmu tidak suka dengan kiai itu tuh apa? Hakmu banding-bandingke kiai iki napa? Wong kowe dudu kiai kok banding-bandingke kiai. Lanjenengan seneng sama satu Habib yo ora apa-apa tanpa harus membenci Habib yang lainnya. Nggih napa mboten? Niki penyakit umat, Pak. Dasare kiai ini dhewe yo seneng lah dibanding-bandingke. Rumangsa luwih apik. Tapi ini penyakit. Lah nabi niku jumlahe 144.000, lah warisane beda-beda lah nggih lumrah. Ana nabi dadi raja. Nabi Daud. Begitu turun teng ahli warisnya para kiai, ana kiai sing dadi presiden, Gus Dur. Wakil presiden Kiai Ma'ruf. Kiai oleh kekuasaan kaya Nabi Daud. Ana nabi sugih, Sulaiman. Begitu turun ahli warisnya para kiai, ana kiai sugih, Kiai Asep Mojokerto. Ha sugih ra umum. Abah Asep. Ana nabi gagah, Musa. Begitu mudun nang kiai, ana kiai gagah, Gus Maksum Pagar Nusa. Gagah. Ana nabi alim, Nabi Khidir, Nabi Idris. Begitu mudun kiai alim, Kiai Said, Kiai Mustamar, Gus Bahak, Gus Koyum. Oleh warisannya mungkin dari Nabi Khidir. Ana nabi kere, Nabi Isa. Begitu mudun, mudine manyar umpamane. Dewe-dewe ngoten lho. Endi Mahmudine iki? Ana nabi ganteng, Yusuf. Begitu mudun, ana kiai ganteng. Sinten, Bu? Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Ya dewe-dewe ngoten. Mila Gusti Allah ya mapake ya dewe-dewe. Likuli makom makol. Falikuli saen pak-pakun lak kula ngarani. Kabeh wong dipak-pak ya Mbak Kiambak. Mbak Kiai Ali umpamane ngurusi pesantren-pesantren, ngurusi masyarakat teng Lamongan. Mbah Mudin ngurusi wong mati. Karaktere sarunge nglinting ambune kelembak menyan. Nah, kaya Gus Miftah ditakdir ngurusi para pejabat, ngurusi artis, selebritis. Mila kanca-kanca kula ngaji alhamdulillah ditakdir. Lah kula wingi disowanke teng Yai Dah Ploso kali Gus Kausar. Gus, ayo sowan Abah yuk pas awal Ploso wingi. Gus Kausar matur, "Bah, Gus Miftah niku lak nulayani adat kebanyakan Kiai NU yang lainnya. Penampilannya kudu keren, soalnya ngajine kali para artis, kali para pejabat dan lain sebagainya. Niku lak teng kalangan pejabat, Bah. Niku Gus Miftah itu kondang Kiai paling larang saking NU. Lho nggih leres. Aku lho wingi ngaji teng Pak Jokowi terakhir nih kok. 7 menit di acara Forum Investor Daily Summit 2022. Ngaji 7 menit mulih sangoni 150 juta. Wah. Lah ning manyar murah dinyang
Maksud kula napa? Jawabane Yai Dah niku napa coba? Ro'a itu ahakul hak hakul muallim. Niku Yai Dah sing ngendikan. Wis ora apa-apa. Kudu ana wong sing model kaya Gus Miftah. Soalnya napa? Supaya para pejabat dan artis akhirnya juga ngaji ala ahlus sunnah wal jamaah. Sing paling penting lak niku, Pak. Nggih napa mboten? Kalau kula niku teng para pejabat dikatakan Miftah larang. Kula enggak ada masalah. Nyatane teng desa-desa sak geleme dhewe. Maksud kula napa ngeten niki rahasiane. Supaya santri-santri Al Kausar niki supaya disemangat bahwa dadi kiai iki iso dadi keren le. Kula niku nate kiai. Diundang karo pengusaha, pejabat, juragan batubara. Kon ngaji sak jam. Dibarengke karo penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut nyanyi 5 lagu. Rampung acara, penyanyi dangdut disangoni 150 juta. Kiai disangoni 75 juta. Kula balekke sangune. Kula mboten usah disangoni mawon Pak pejabat. Lah napa Gus? Jenengan ki lucu. Penyanyi dangdut menyanyi 5 lagu. Buka titik jos. 150 juta. Kiai mau undang di pencitraan kon bangun moralitas mau sangoni separuh nih. Anda itu tidak fair. Rasa mau sangoni sen aku luwih perbowo. Lah pripun Gus? Kalau caramu seperti ini, anak-anak Indonesia selama-lamanya hanya ingin bercita-cita jadi artis, ora pengen dadi kiai. Soalnya kiai dianggap luwih murah tinimbang artis. Aku wani. Paling kula dibully, kiai kok pasang alah. Kowe lah ngundang aku lah mung moralitas. Oh keren iso ngundang Gus Miftah. Kowe ngundang aku duwe kepentingan, aku kon teko sak ikhlase. Ya matamu, aku ya ngono to. Loh, harus ada keberanian, Pak. Maksud kula napa? Supaya anak-anak kita besok dari Al Kausar macam-macam. Dia punya cita-cita, Pak Lurah, Pak Camat. Oh, dadi kiai iki ternyata iso keren. Ora mung kaya mudine manyar umpamane. Endi to wong iki? Den. Sehingga nyuwun sewu, Ahlus Sunnah ini akan diterima di semua kalangan. Tapi jenengan mirsani, kula niku ngurusi artis, ora tahu kula napa duit. Karena saya menjaga kewibawaan Ahlus Sunnah. Kula ngurusi Mas Anang dari tahun 2012. Anta Aurel Deddy Corbuzier, nggak pernah saya menerima uang serupiah pun dari mereka. Saya pengen menunjukkan ini loh dakwah Ahlus Sunnah. Ora butuh duit musik, penting kowe ngaji ala Ahlus Sunnah wal jamaah. Mula kula teng Jakarta gak ada komunitas pengajian para artis. Ini ngonten niku Anang, Asanti, Raffi, Atta Aurel. Sing sakniki melu terakhir malah rondo-rondoni kok. Wika Salim, Aura Kasih, Selin Evangelista, Nikita Mirzani. Yang terakhir idolanya Pak Camat mriki, Lucinta Luna. Wow. Ketok Pak Kiai napa nggih pirsa Lucinta Luna Pak Kiai? Maksud kula napa? Dengan segala karakteristik yang berbeda-beda niku nyuwun sewu, seharusnya napa? Saling menguatkan, bukan saling menjatuhkan. Niku lho. Ya ayo dirembuk bareng. Senajan to kula yakin wong NU lakon-lakon ten angel. Sing salah niku sinten? Guru TK. Mlebu TK PAUD Nurul Jami Al Kausar, lagu pertama sing diajarke cah cilik nopo? Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan meletus balon hijau. Dor. Pertanyaan saya, ngopo sing meletus balon hijau? Padahal hijau kuwi warnane NU. Mila wong NU kon akur angel, soale balone mbledos. Nggih napa mboten? Jajal. Mila bola-bali wong NU namung dimanfaatke tok. Napa meneh menjelang tahun politik ngoten iki lah mendadak NU. Ngerti-ngerti camate mara pengajian bajune ijo. Camate bisik-bisik karo lurae. Kiyaine diancuk. Lagi ngeman tenan no. Lagi kiai mau dimanfaatkan 5 tahun bisa. Larepe nyalon sowan kiai. Begitu dadi lali karo kiai.
Suwe-suwe kiai niku mung dianggap kaya dong salam kaya laos. Lak masak sayur digoleki dhisik dhewe, sayure mateng diguwak dhisik dhewe. Kan kurang ajar nih. Ono calak-calak ono calak iki. Wayane larepe nyalek njrabing pasang rai ngarep dhewe ngono. Itu dadi kaya demit goleki ra iso. Apa mana saniki fenomena niku lho, Pak. Bola-bali awake dhewe dileki arrosi wal murtasi finnar. Sing nyogok karo sing disogok padha-padha ning neraka. Tapi yo nyatane rakyate dhewe kudu dipinterke. Carane minterke pripun? Yo kiai menehi suri tauladan uswatun hasanah. Aja nganti kiai ini iso dituku. Men umate juga tidak bisa dibeli. Wadene umat gelem disogok kelawan amplop, yo mergo kiai ini serengane nampa amplop sangka politisi. Loh, nggih napa mboten? Ini perlu dievaluasi tidak hanya umatnya tapi juga kiainya. Kan saya tersinggung kejadian di Semarang. Caleg DPR RI Pak Lurah bikin amplop 80.000 amplop, isinya per amplop 20.000, ketangkep KPK. Kula kan tersinggung, suara rakyat 5 tahun dibeli 20.000. Begenggek lonte sing paling murah ngaji kalih kula sak jam niku tarife 200.000. Lonte sak jam 200.000, suarane rakyat 5 tahun 20.000. Berarti luwih larang lonte. Hidup lonte. Ayo kowe. Malu kita harusnya. Tenan lho Pak niku. Aja nganti lah tiang-tiang Lamongan. Niku mila nyuwun sewu. Karena merasa sudah dibeli suaranya, pejabatnya semaunya sendiri. Aku wis tuku cangkemmu kok cak. Ngoten niku. Nggih napa mboten? Yang sing nyogok karo sing disogok padha-padha ning neraka. Ayo tak takon ibu-ibu Lamongan. Jenengan milih pundi? Nyogok napa disogok? Niki contoh nih, bagaimana saya mensiarkan amalia Ahlussunnah wal Jamaah kepada kalangan para artis. Contoh, ada pertanyaan waktu itu dari Mas Anang soal haul niki. Soal haul. Waktu itu yang saya jadikan pedoman dalil apa yang disampaikan oleh nyuwun sewu Ibnu Hajar Al Asqalani. Beliau mengatakan apa? Paham-paham seperti ini Bapak Ibu, niku kudu disampaikan supaya artis ke akhirnya ngerti. Jangan sampai atas nama hijrah baru belajar agama gawe dalil dewe. Fatihah untuk yang mati tidak ada dalilnya. Kasus Tengku Wisnu. Ngadani bayi tidak ada dalilnya, itu bid'ah. Baru belajar Islam, Maulid Nabi itu bid'ah sesat. Faifi yang dulu artis seksi sekarang berhijab. Kulo seneng kali hijabe. Kulo seneng Anda nutup aurat. Tapi jangan sampai kemudian mindsetnya niku salah. Mila kula sering matur, kenapa Al-Quran mengatakan fas'alu ala dzikri in kuntum la ta'lamun. Itu pesan moralnya supaya kita berguru kepada guru yang benar. Karena nyuwun sewu, salah milih pergaulan itu lebih gampang dinasehati daripada yang salah milih pengajian. Lah kula nasihati begenggek nasihati wah niku jan keahlian saya sampai saya dijuluki presiden para pendosa. Pertama kali kula angsal julukan niku teng pundi? Teng Doli. Kula ngaji kali mbak-mbak zaman sakmono iki. Selamat datang presiden para pendosa. Kula rakyatnya sinten? Ya Pak Camat, Pak Lurah. Mosok ora duwe dosa lah ya mungkin. Olah takoni mbiyen. Kowe ngopo to Gus dadak ngajine lokalisasi? Kula lah matur. Kullu syai'in idza kasura rahusa. Segala sesuatu itu kalau jumlahnya banyak pasti murah kecuali adab. Illal adaba, kecuali adab. Makanya kalau pengen mahal gampang. Jadilah yang sedikit. Barang itu kalau sedikit berarti langka. Kalau langka antik, kalau antik harganya mahal. Kiai niku kathah sing ngurusi lonte jarang. Sinten? Gus Miftah. Berarti Gus Miftah kiai larang goblok. Lonte iki lho Kiai larang, Cok.
Shallu ala Nabi Muhammad. Angelan. Ya lah saiki sing ngurus apa meneh to, Le? Aku wingi terakhir ngaji nang lokalisasi Sarkem, mbak-mbak kula kumpulke. Kula niku terunyuh, Pak. Jadi yang punya musola yang dulu saya jadikan tempat sholat tahajud dan pengajian bersama mbak-mbak pertama kali, itu kan dari dulu saya minta untuk diwakafkan, dibeli juga nggak boleh, diwakafkan nggak mau. Lah kula wingi pengajian udah lama nggak ngaji mriko, mbak-mbak kula kumpulke, kula kuwaget, sing toko kok akeh men. Ternyata dampak dari corona itu mengakibatkan bertambahnya begenggek dan purel. Nah itu. Jadi ini. Akhirnya kula takoni, mbak-mbak yang belum punya mukena siapa? Saya ngangkat tangan cah 300 wonten. Orang di ruko, kan kula niku kebiasaan kula, mbak-mbak niku kula tumbaske ruko, sajadah, Quran. Akhirnya kula bagi Quran, sajadah, ruko. Kula takoni, ikhlas apa mboten Gus? Ikhlas. Syaratnya dienggo salat, aja dienggo lemek. Aku yang ngono to. Lemek tak ajar kowe aku. Nah, akhirnya saya nggak kagungan musola niku Kiai. Saya sering bagi-bagi niku terenyuh dia. Dia datang ke depan, Gus izin. Napa Bu? Saya pengen mewakafkan musola saya, asalkan yang menerima wakafnya Gus Miftah. Kulo langsung ngelus dodone bojo kulo. Alhamdulillah. Lah dituku nggak entuk loh. Gara-gara niku kok oleh hidayah dikeke diwakafke. Alhamdulillah. Akhirnya kula ngomong lan jenengan wakafke niki saderenge poso ajeng kula rehab, kula ganti atape, kula ganti plafone, kula apiki temboke, tak apiki tekai karpet. Sesuk sadurunge Ramadan, mbak-mbak sing rawuh teng mriki kabeh kula ajak salat teng mriko. Niku nyuwun sewu, kula niku lak teng panggung ngoten niki ngomong kelonta-lonte begenggak-begenggek. Kalau sama mbak-mbaknya sekalipun saya tidak pernah menyebut mereka londe. Kan ora mungkin aku pengajian para londe rahimakumullah. Lah ya ora mungkin to. Ora tahu kula mboten nate. Tak juwogo mereka itu. Tapi Pak Kiai Ali Marzuki mboten usah tindak mriko Kiai, bahaya. Mungkin Pak Kiai kersa tindak nggak mau pulang. Nah, silakan. Wah, ayu Kiai. Ora sama melu-melu. Gus. Jenengan tindak? Jangan, kan Anda sudah meninggalkan dunia hitam. Buktinya rambutnya putih kabeh. Niki contohnya Pak Kiai, Bapak Ibu, kula bagaimana menerangkan kayak khaule Abah Kiai Abdullah Ma'ruf nih. Kan banyak pertanyaan dari artis, Gus, kok wong NU itu wong mati barang dongake iki apa to kok ono hal-hal barang niku maksudnya napa? Kalau kita nggak masuk, Pak, ya mereka nggak akan tahu ngoten. Mila jenengan aja kaget lah kaya Gus Miftah niku sering muncul di acara TV kaya Hot Kiss, Hot Celebrity, Silet. Niku ya memang harus ada yang masuk, ngoten. Alah niku lho setajam silet ke lho. Oh silet ya. Niki umpamane ngaten. Kayak ngomong soal hal nih, termasuk jenengan wong NU sing ra ngerti umpamane. Apa yang disampaikan oleh Ibnu Hajar al Asqalani soal acara kita hari ini. Dzikra yaumil wafati li ba'dil auliya wal ulama mimma layan hahus syariah al-hura haitsu annaha tashtamilu ghalian ala salasati umurin minha ziyaratul kubur wa tasadduq bil ma'akil wal masyarib wa kilahuma ghairu manhiyin anhu wa minha qiraatul Qur'an wal wa'dzud dini wa qad yudkaru fihi manaqibul mutawaffa wadhalika mustahsinu lil hasi ala suluki tariqatihil mahmudah. Jadi kula niku lak nerangke akidah Ahlussunnah teng kanca-kanca niku. Artis itu kan rata-rata orangnya rasional, Pak. Kayak dulu kasus masuk Islamnya Deddy Corbuzier. Bagaimana saya menyampaikan Islam itu secara rasional dan menyenangkan. Maka hari ini sudah ada lebih dari 250 orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah. Itu rata-rata mereka tidak kenal Islam, tapi karena melihat cara Islamnya Gus Miftah yang menyenangkan. Tanggal 15 Januari kalau ini saya pengajian di kota Changhua, Taiwan. Kula sering pengajian tentang Taiwan ya. Teng Taiwan itu lah kotanya rata-rata depannya Tai. Ibu negaranya Taiwan, ibu kotanya
Taipei, atau kota namanya Taichung, Tainan, Taimu, macam-macam nih lah pokoknya. Nah. Saya bersama 15.000 TKI yang ada di sana. Bansri ono 200 mawon wonten. Kula teko niku benderane selamat datang Presiden para pendosa Gus Miftah bla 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 bla. Saya baru ngaji 30 menit di panggung, ada 5 orang naik panggung. 4 asli Taiwan, 1 Indonesia. Ngomong bahasa Taiwan, wang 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 wang, ora paham to kula. Wong kula niku bahasa Taiwan isine mung siji, WC, leng tai wong. Roh aku. Cah wireng gaya roh aku. Niku ngapunten nggih, masuk panggung itu ternyata apa? Gus, tolong tuntun kami masuk Islam. Kaget kula. Nembe 30 menit kenal kula pengen lebih Islam. Samanya kula wingi ngaji teng Belanda, kemudian teng Perancis. Pulang ada orang Perancis pengen masuk Islam. Ketika mereka saya tanya, "Do you know about Islam?" "No, I don't know about Islam." "If you don't know about Islam, why you will to be a Muslim?" Bayane cah iki mantuk-mantuk kaya paham-paham. "Oh yes, no." Gampang apa? Mana santri-santrinya desa itu bisa bahasa Inggris. Sepakat, karena bagaimanapun juga kula niku menyesal kenapa dulu kuliah nggak tenanan. Soalnya nyuwun sewu, bagaimanapun untuk membuka pintu dunia itu harus bisa bahasa Inggris. Kalau santri-santri teng Lamongan ini harus bisa bahasa Inggris. Sehingga dakwah kita bisa keluar negeri. Contohnya, gara-gara saya ceramah di gereja niku Pak tahun 2021. Saya diundang oleh wali kota Los Angeles, Amerika Serikat untuk berbicara toleransi dan radikalisme. Jajal bayangin. Wali kota Los Angeles, Amerika Serikat ngundang Gus Miftah. Bupati ini Pekalongan, Bupati ini Lamongan, belas orang tahu. Yakin orang tahu. Kayak orang di anggaran gitu. Pak Camat tolong disampaikan Pak Camat. Masuk kelasnya Bupati Lamongan kalah karo Al Kausar. Camat yang ngono, tak orang nyumbang numpang tok. Jadi bagaimana kemudian ala Ahlus Sunnah ini adalah Islam yang menyenangkan Bapak Ibu. Akhirnya nyuwun sewu. Saya tanya, kalau Anda tidak tahu Islam, kenapa Anda pengen masuk Islam? Napa? Sone mati. Nggih maklum anggarane cekak, Pak. Oi, son, modar kalau etan. Mereka pundi? Etan. Oh, masa aku mendase. Kula niki madhep pundi kula? Ngerti kula ngalor. Apa mergo nganggo kacamata ya? Apa Pak? Buka kacamatanya. Kok kamu nafsu amat sih? Neng pengajian teng mriki Kiai ini mesti pengajian yang paling nyantai sak donya. Kalau ibu-ibu kan lungguh ngarep dhewe tungkake selonjor ki ya Allah. Ya. Orang rumangsane tungkakmu meletek-meletek yo. Padahal etikane teng kitab taklim niku lak ngaji lak tidak boleh memanjangkan kaki di hadapan kiai. Malah mau pasang tungkakmu kaya ngono ya Allah, ya Allah. Ayo selawatan dhisik ya. Ayo. Mun munu dereng mriku. Bon. Kerja. Sangoni ro. Ora. Yo khidmat. Sorry ya Le ya, kita berada di atas panggung yang sama tapi dengan amplop yang berbeda ya. Nah, selawatan min rapanas yo. Ngersake lagu napa, Bu? Terlena. Terlena padang bul apa? Joko Tingkir. Pemeneh. Kelebus. Rungkat. Mangku Burel. Lah lagi bila. Pengajian lagune Mangku Burel. Mangku Burel. Mumet ndasku. Ya, sing iso dilakokke selawat sing apik Joko Tingkir wae yo. Niki mbiyen lagu niki dibuli sing belani kula. Soale nyanyi jamaah kula niki, si Percil. Sing nulis lagu cah Lampung. Niku dibuli itu menghina Joko Tingkir. Ora.
Ora menghina. Sapa sing kandha? Lah itu Gus Joko Tingkir ngombe dawet. Lho, salah apa Joko Tingkir ngombe dawet? Ya ngelak kok ya entuk-entuk wae kok. Wong jaman Joko Tingkir iki ana nang telu kok. Degan kopi karo dawet kok. Sing ora entuk lho Joko Tingkir ngombe boba. Kuwi ra entuk. Ngapusi kuwi. Soale jaman Joko Tingkir ora ana boba. Lah ngombe dawet lah ya ora apa-apa. Ngombe ciu matamu ra entuk. Jenengan lak tindak teng Purworejo. Purworejo jenengan tindak teng Kebumen. Niku bakal nglewati perbatasan Purworejo Kebumen. Ana jembatan jenenge Jembatan Butuh. Niku ono bakul dawet teng mriku. Namine dawet ireng Jembatan Butuh. Lah disingkat dadi dawet ireng Jembatan Butuh. Disingkat dadi Jembatan Butuh niku. Lah iya dawet ireng Jembatan Butuh. Disingkat dari Jembatan Butuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawasana bismillah wa biladi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah ya ahlil badri ya Allah bareng-bareng salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah tawasana bismillah wa biladi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Joko Tingkir minumnya kopi. Iki kepiye goblok yang terus. Dong apa ora iki? Kan aku malu. Malah ketuplak. Kowe iki ngirengi kiai viral ora ledek munyuk. Kok geting aku. Sing saset Mas e. Ya sangoni dhisik. Oh. Alah salaman barang. Aku wingi ngaji ning Surabaya ana bocah tak wene dhuwit mulai setruk. Ora. Joko Tingkir minumnya kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan kita siapa lagi? Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawasana bismillah wa biladi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Jalan-jalan di pedesaan, desanya aman bersih terjaga.
sucikan hati tetapkan iman, merah putih melekat di dada, merah putih melekat di dada. Salatullah wa salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassana bismillah wa billadhi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Bunga cantik di dekat taman beragam warna memikat hati, mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Wa sallam bismillah wa billadhi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Alhamdulillah. Al-Kausar ngundang Gus Miftah, Pak Kiai Ali Marzuki lumayan gagah, tapi sayang senajan gagah bojone ora nambah-nambah. Oh men kalah to Kiai? Wah loro. Kalah aku. Bono wis loro. Kalau saya tetap kelasnya mong kaya tikus. Mlebu metu lenge mung siji. Wih, cah-cah Al-Kausar wih, Banjariah, tenanan, ngaji. Bosok takoni. Santri apa duwene mung sarung. Oh, jawaban aja mau delok sarunge tapi delokan ilmune. Isine. Bola-balik kula kandha, ndang rabi, wong rabi kuwi mbuka dalan loro, siji dalan rezeki, nomor loro dalan barokah. Salah terus wong kene iki. Sangel-angel lho. Buta ijo mangane bantal, rokok kretek sandinge kopi. Dadi jomblo rasa jual mahal, selak tuwek ora payu rabi. Kayak wong wedok sing nyelonjorke tungkae rungokno. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas getek, raine glowing, tungkae mletek. Kae wis tuwek tapi kemenyek. Sego berkat rasane nikmat, sego gandum sayure asem. Beda fatayat karo muslimat, fatayat parfum muslimat. Oh, kayak fresh care, balsem ngono. Lah sing jomblo-jomblo kae beda meneh. Tuku bawang, kleru, mrica wis kebacut sayang mung dianggep Semarang kaline butek sing disayang matane. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki mau. Niki salah satu dalil kenapa orang NU niku gelem haulan kados siang menika. Kalau saya banyak ilmu haul niku saking Abah Lutfi, mergo kula sering diajak kali beliaunya. Dongake iki muga-muga Abah Lutfi panjang umur nggih. Dikra
yaumil wafati li ba'dil auliya wal ulama. Memperingati hari wafatnya para wali dan para ulama. Nih, rata-rata lah sing diperingati haul niku lah ya wali, kiai, ulama. Mila lak wong apik niku biasane nggih dihauli. Kula yakin al-maghfurlah Pak Kiai yang hari ini kita hauli mesti wong apik. Buktine ana haule. Nggih napa mboten Pak Lurah? Nggih. Pokoke lek ana wong apik mesti ana haule. Gus Dur, haul. Basim, haul. Mbah kula Ponorogo Muhammad Besari, haul. Duwe mbah meneh Anom Besari, haul. Mbah Hasyim Asari, haul. Aidit PKI. Ora ana haul yang PKI kok. Pendem ya. Jadi mbah kula niku Ponorogo nggih. Tapi kula lahirnya teng Lampung. Mila diarani Pujakesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Wong Pujakesuma putra Jawa kan Sumatera kan Lampung goblok saya iki. Lah, tapi mbah kula Ponorogo. Dadi kula niku duwe bapak Miftah Maulana Habibur Rahman, duwe bapak Kiai Muhammad Muradi, duwe bapak Kiai Muhammad Boniran, duwe bapak Kiai Usman, duwe bapak Kiai Jalal Iman, duwe bapak Kiai Madarum, duwe bapak Kiai Karyonawi, duwe ibu Nyai Madarum, duwe bapak Kiai Ilyas, duwe bapak Muhammad Besari. Jadi Mbah Muhammad Besari dugi kula niku kula urutan nomor 9. Muhammad Besari duwe bapak namanya Anom Besari makame teng Saruban, Anom Besari duwe bapak namanya Abdullah Mursad makame teng Kediri, duwe bapak namanya Raden Demang, duwe bapak namanya Pangeran Demang, duwe bapak namanya Susuhunan Wirasmoro, duwe bapak namanya Panembahan Praworo, duwe bapak namanya Sultan Trenggono, duwe bapak namanya Raden Patah, duwe bapak namanya Prabu Brawijaya. Lah diurut ya berarti kula nomor 18 saking Prabu Brawijaya, nomor 9 sangka Mbah Muhammad Besari. Tapi kula dhewe isin lak ngomongke mbah kula. Niki pelajaran nganggo Gus-Gus ya lihat tak kandhani. Awake dhewe iki sering bangga-banggake bapake dhewe. Bahkan banding-bandingkan wong liya karo bapake awake dhewe. Bapakku luwih hebat daripada awakmu. Tapi di saat kita ngomong seperti itu, kita nggak punya posisi apa-apa. Kita bukan siapa-siapa. Makanya kita diingatkan, wasyarul alamina daul khumuli idza fa'akhartahum dzakarul jududa. Generasi yang paling jelek itu adalah generasi di saat ada orang hebat dia mengatakan bapakku mbiyen luwih hebat daripada orang ini. Padahal di saat dia ngomong dia bukan siapa-siapa. Mila niki nyuwun sewu. Kula niku kadang-kadang miris. Banyak pesantren zaman bapake apik begitu mudhun anake, transisinya tidak bagus. Kenapa? Mergo anake mbiyen terjebak kemapanan, ngandalke bapake dia nggak mau belajar. Maka kemudian dikatakan wa khairun nasi dzu hasabin qadimin aqama li nafsihi hasbang jadida. Kuwi sing paling top. Generasi yang paling hebat adalah kebetulan dia lahir dari orang tua yang hebat, tetapi dia mampu berdiri di atas kakinya sendiri dengan membuat sesuatu yang lebih dahsyat. Niku baru keren. Mudah-mudahan terjadi di pondok ini. Amin. Wah, mbahku mbiyen luwih apik tinimbang kowe. Lah kowe ngomong ngono dudu sapa? Mila kula mbiyen dipek mantu kiai gede kula nolak. Soalnya kula khawatir, umpama kula dadi gede, orang akan ngomong, lumrah Miftah kae iso gede, wong duwe maratuwa gede. Tapi lak kula ora iso gede dinyek, halah goblok ki Miftah, maratuwane gede kok mantune ora iso gede. Mila kula golek maratuwa sing biasa-biasa mawon, bila perlu gampang tak apusi. Kan lumayan. Akhirnya kula golek maratuwa sing gampang tak apusi, urip kula mo 5. Madep mantep mangan melu maratuwa. Akhirnya M10 madep mantep mangan melu maratuwa muring-muring menantu meneng mawon. Nah, akhirnya M15 madep mantep mangan maratuwa muring-muring menantu meneng mawon, maratuwa mati menantu melu marisi. Lah beres. Maratuwa aku jawab, "Ho oleh M1 napa Pak?" "Matamu." Mimma layan haus syariah al-ghurra. Memperingati hari wafatnya para wali niku wau nyuwun sewu. Para wali dan para ulama termasuk amal yang tidak dilarang oleh agama. Berarti nopo? Boleh. Boleh. Ayo wong Wahabi rungokno kupingmu. Kula lak saiki dijadikan musuh utama kalangan Wahabi. Wis ora apa-apa. Wahaboy. Salah satunya orang yang mengatakan Deddy Corbuzier masuk Islam melalui Gus Miftah salah jalan.
Salah pintu. Sing ngomong Wahabin Jember. Namanya Fahim Mawardi. Ndelalah kena kasus asusila. Merkosa 11 santri, 4 ustadzah. Niku sing ngomong Deddy Corbuzier masuk Islam melalui pintu yang salah. Akhirnya kalau jawab, iya Ustadz, mungkin Deddy Corbuzier masuk Islam melalui pintu yang salah, tapi bukan lubang yang salah. Saiki di Joko tenan, kepercayaan masyarakat kepada pesantren hari ini menurun gara-gara perilaku-perilaku seperti itu. Aku lo takoni, Gus, kenapa terjadi seperti itu? 2 kemungkinan. 1, nakal telat, atau nomor 2, nggak punya dana kenakalan. Mila bener Kiai Ali, bojone loro. Bar niki kula njaluk ijazah Kiai. Angkat saya jadi murid musuhu. Loro ya bro, kan aku jadi ingin. Amar soalane lak sing ngawasi kula niku mboten namung bojo kula, ya wartawan, ya netizen. Mau benar netizen dengan segala cangkemannya. Jadi kula rawani, maka saya mengambil posisi setia karena saya punya prinsip lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya harus ngomong seperti itu? Karena direkam banyak kamera. Konangan bojoku modar. Alah, sak pinter-pintere kiai, diketak bojone, goblok dadak tak kandhane. Wong wedok dilawan. Mila sing bener kuwi mau, siapkan lato-lato di rumah. Wong lanang lan ning omah lan ning dalan macan, ning omah ya kucing kok dadan. Perempuan itu karakternya 1. Kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat, itulah perempuan. Biasanya jilbabnya hijau daun. Nah, biasanya ini. Jadi ini tidak dilarang oleh agama. Kemudian apa? Haitsu anha tastamilu ghalian ala salasati umurin. Ini tidak lain kenapa? Karena biasanya peristiwa haul itu mengandung sedikitnya 3 perkara. Berapa Bu? 3 perkara. Tolong lihat jari saya, jangan lihat cincin saya. Pamer matamu, pamer gitu. Copot wae isin no. 3 perkara. Uncal ke? Halah pengajian amplop ora jelas kelangan berlian aku. Nggo meneh. Lho ya mosok cincin koyo ngene tak kakek mbahmu dine manyar ya ora pantes. Drijine jempol kabeh ora pantes. Apa 3 hal itu? Minha ziyaratul kubur. Salah satu di antaranya adalah ziarah kubur. Lah niki lak ngomong dalil tentang ziarah kubur pun enggak usah diragukan. Sebanyak termasuk nyuwun sewu kalau kemudian sering ditanya, Gus, uluk salam neng ahli kubur. Apakah ahli kubur itu tahu kita datang dan memberikan salam kepadanya? Tahu. Dawe nyuwun sewu. Kulis salam ala ahli diyar. Berikanlah salam kepada ahli kubur. Minal mu'minin wal muslimin. Kepada orang beriman dan kepada orang muslim. Wa yarhamullah al mustaqdimina minna wal mustakhirin. Wa inna insyaallah bikum lahikun. Pertanyaannya ngeten. Lah wong mati niku diuluki salam, niku kira-kira dijawab napa mboten? Dijawab. Soalnya uluk salam niku hukume sunnah, jawab salam hukume wajib. Ning kok kula mboten krungu Gus, yen krungu Pak Camat melayu. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Waalaikumsalam Pak Camat. Camate wetengi gede melayu lak ra iso. Serimpet kae. Kurang ajar, lato-latone iso pecah ngawur. Semoga-moga Pak Camat panjang umur. Amin. Dadi wong sak donya mati camate urip dhewe. Amin. Kemudian apa? Nilai yang kedua. Wa tasadduqu bil ma'akili wal masyarib. Di dalamnya ada sedekah makanan dan minuman. Jadilah niku niat nyuwun sewu untuk yang kita peringati angsal. Ja'a rajulun ilan nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, dan dia berkata, ya Rasulullah, inna ummi qad matat.
Kanjeng Nabi, ibu kula yakti sampun sedo. Apa yang fa'uha ing tasaddaqtu anha? Apakah ada manfaatnya kalau saya sedekah atas nama ibu saya? Qala Nabi dawuh, "Na'am." Oh tenan. Nilai kedua. Wa tasadduqu bil ma'akili wal masyarib. Dadilah awake dhewe wong NU lak pengajian disuguh niku lumrah. Soale wong NU lak pengajian acarane ana loro. Siji acara inti, nomor loro acara untu. Apa meneh sing pengajian ibu-ibu mesti nggawa tas. Niku lak tujuane siji, jajane turah sel. Tenan. Wong wedok niku lak hobine telu. Ngemol, ngemil, ngomel. Tapi ya kuwi nggak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere. Betul Bu? Ayo ibu-ibu saya mau tanya, kalau pilih menantu pilih mana? Good looking apa good rekening? Good rekening Pak. Soalnya berangkat dari good rekening akan menjadikan wajah ibu-ibu glowing. Di balik wajah ibu-ibu yang glowing ada suami yang golong koming. Lah niku. Ayo kula takoni. Gus, ada enggak? Kan kula cerita ngaji nasihati Deddy Corbuzier. Kriteria suami soleh, kriteria istri solehah. Ana sing takon, "Gus, ada enggak kriteria suami jahat?" Oh, ada. Siapa itu suami jahat? Suami yang mampu beli rokok untuk dirinya tetapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya. Itu jahat. Santai mawon Pak, masih siang mereka kita muliakan, nanti malam kita bantai. Keduanya niku nyuwun sewu, baik ziarah kubur atau memberikan makan, wakilahuma ghairu manhiyin anhu. Jadi tidak ada larangan di dalam agama. Berarti ento, ngono lho. Kemudian dilanjutkan, apalagi yang ketiga, wa minha qiraatul Quran. Dan di dalam hal itu ada pembacaan Quran. Kagem al-maghfurlah, al-Fatihah. Gus, apakah Fatihah yang kita kirim kepada yang mati nyampe? Jawabannya sampai. Logikanya pripun? Gampang. Kula kirim surat kepada Bapak Lurah Manyar. Jenengmu sapa Lurah? Effendi. Wetenge gede, manuke cilik. Alamat Manyar, Kecamatan Sekarat. Sekaran, Kabupaten Lamongan. Pengirim Gus Miftah dengan alamat Pondok Pesantren Ora Haji Tundan Purwomartani Kalasan Sleman Yogyakarta. Surat kula dititipke Pak Pos. Pak Pos tolong disampaikan surat saya kepada Pak Lurah Effendi. Pak Pos mangkat. Mangkat. Lah, dugi Manyar. Wonge kaget. Masa kayak mangan pentol langsung muncrat. Yang terjadi dengan surat saya ini dua kemungkinan. Kalau surat saya diterima sama Pak Lurah, surat saya tidak balik. Kalau surat saya balik berarti tidak diterima sama Pak Lurah. Return to sender. Lah, padha kali surat Fatihah sing jenengan kirim ke kagem ahli kubur. Kados niki wau, almarhum Kiai Abdullah Ma'ruf Al-Kausar, Al-Fatihah jenengan kirim ke. Fatihah wau balik napa mboten? Mboten, ditampa. Ditampa Pak Lurah. Lara percaya, mati yo. Tampa Pak Lurah. Sesuk Pak Lurah tak kandhani ya. Setelah om mati, umpamane nang alam kubur takone karo malaikat. Lurah Effendi, man rabbuka? Jawaban, kamu nanya. Sagi ya bang cangkem karo malaikat Pak Lurah. Ada tiga buk adalah bantalannya goreng titik, yang gelundeng no Pak Lurah. Langsung malaikatnya bengok. Toh, ganjel toh. Insyaallah. Kula iki nyuwun sewu Pak Kiai Ali. Kula iki termasuk wong PD, wong Islam iki rata-rata mlebu surga. Soale napa? Mlebu surga lan mergo rahmat. Lah kula iki mbaten, kula iki setahun ngaji minimal 1000 lokasi setahun. Sebulan 100. Mosok semono mbane aku ngaji satu pun enggak ada yang mendatangkan rahmatnya Allah, kan ra mungkin, Pak. Minimal wong sakmene mbane niki. Lah ya minimal jenengan kula gawe seneng jenengan ndongake kula.
Nggih napa mboten? Masa dongane wong sakmene mbane belas rono sing ditampa karo Gusti Allah. Kan ora mungkin. Lho, apa meneh lak wong lanang bojone loro, kuwi mesti surga, yakin kula. Soale sesuk ning yaumul hisab sing belani wong loro. Dadi wong lanang bojone papat niku gentleman. Bojone telu Superman. Bojone loro Powerman. Bojone siji cemen. Lah kaya kula, kaya beliau-beliau ini jelas istiqomah, ikatan suami takut istri ketika di rumah. Kalau Pak Lurah maunya Fatimah, istri 4 satu rumah. Maunya Pak Lurah. Rasane kene kok manuk cilik. Kemudian nyuwun sewu, di dalamnya apa? Wa qiraatul Quran wal waqtu dini, dan nasihat-nasihat keagamaan. Kados wau Pak Kiai Ali menerangkan tentang yusarul mar'u ma'aman ahabba, al mar'u ma'aman ahabba, al arwah junudum mujannadah. Niki al waqtu dini, nasihat-nasihat keagamaan. Lah kalih kula ngoten niki jenengan mboten cah kira nasihat wis guyon mawon, dianggap guyon mawon. Nggih. Lah kaya Pak Kiai ngaji, kula menghibur jenengan. Wal waqtu dini. Kemudian apa? Wa yudkaru fihi manaqibul mutamaffa. Dan disebutkan di dalamnya manakibnya, biografinya orang yang dihauli yang wafat. Kan orang mungkin ono hal kok nggak tahu siapa yang dihauli, maka disebutkan biografinya. Bla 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 bla. Itu dasar dari kita melaksanakan haul. Milo kalau ada orang ngomong itu tidak ada dasarnya, salah. Kuwabe kuwi amalie wong NU insyaallah ana dasare. Bedane lak kiai-kiai NU niku ora kemenyek. Saatnya kita kembali kepada Al-Qur'an, saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Kuwi biasanya cangkeme wong Wahabi. Kalau takoni, kenapa mereka saatnya kembali ke sering teriak seperti itu? Kok KNU tidak pernah? Iya. Kenapa orang Wahabi sering berkata saatnya kita kembali kepada Al-Quran? Karena mungkin selama ini mereka meninggalkan Al-Quran. Kenapa mereka mengatakan saatnya kita kembali kepada Al-Hadis? Mungkin selama ini mereka meninggalkan hadis. Kenapa Kiai NU kados Pak Kiai Ali Marzuki nggak pernah teriak-teriak seperti itu? Karena Kiai NU tidak pernah meninggalkan Quran, tidak pernah meninggalkan hadis. Oh no. Lak sing balik ku lak sing ninggalke. Awake dhewe ora perlu balik mergo ora tahu ninggalke. Ngono, Bro. Mila Pak Lurah pengen panjang umur gampang. Dadi wong budek. Wong budek iki panjang umur karena enggak pernah dengar ketika dipanggil oleh Allah yang Maha Kuasa. Pun enggak Pak Kiai mriki ndonga kula mun rampung. Mun rampung Bu nggih. Sampun jam 2:30. Kan aku capek. Angel. Niki bapak kan donga niki nyuwun sewu ibu lan donga sing sae. Doaul mar'i li akhi ka doa'i li nafsi. Kaya bocah kula mangkat teng Kalimantan nggih. Ning Kalimantan pengine sugih malah kere. Ketika saya selidiki ternyata yang salah ibunya. Mangkat teng Yogya matur kali ibu-ibu, kula badhe kerja teng Kalimantan, dongake nggih Bu. Ya nak tak dongake muga-muga ning Kalimantan ra ono apa-apa. Akhirnya malah kere. Soalnya ning Kalimantan ora ono apa. Sampun jam 1:30 nggih. Ampun kesel. Matur nuwun, muga-muga kula panjenengan sami pikantuk berkahipun Sohibul Haul. Amin Allahumma amin. Atanallahu ayyakum ajmain malafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sampun kita derekaken